Oke, hari ini tema bekal sekolahnya adalah sarang burung. Sarangnya kita buat dari mie goreng yang kita buat sendiri, bukan mie instan. Kita bentuk lingkaran, jadi seperti sarang burung. Sudah selesai, kita buat burungnya sekarang. Ambil cetakan bola-bola, ini ya. Jadi seperti ini, ambil satu, pasang di sini, ambil lagi, kita buat lagi sesuai keinginan ya. Baik, setelah itu kita pasang matanya dari nori. Mulutnya dari wortel yang sudah dibentuk. Setelah itu kita sudah buat sosis yang sudah dilumuri sama tepung, ditata sini. Seperti ini. Setelah itu taruh saus. Ini ada jelly yang sudah dibuat semalam.
jelly buah naga. Ini sehat banget ya. Di sini sudah jadi. Semoga menginspirasi ya. Kasih aksesoris mungkin biar lebih cantik, jadi dikasih aksesoris untuk sosisnya. Oke, aksesoris bisa dibeli di Shopee atau marketplace kalian. Shopee atau marketplace lainnya. Oke, cantik banget kan? Selesai. Terima kasih.